Ternyata awak ko samo-samo asa dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, basopo Nur Muhammad samo Nur Muhammad saling berkasih sayang, baco salawat Nabi. Nah, itu ko, aku nak tasuruah ko. Tasirek, tasurek, tasirek, taserak, tasuruah. Ah, kita bukan asa kajadian diri awak. Ko mangaji ko. Caronyo, tigo caro ruponyo di Minangkabau. Partamo, kalau samo gadang, tangan diguncang. Kalau laki-laki, buliah kareh-kareh. Kalau padusi, buliah kareh-kareh. Sadang-sadang. Buliah variasi samo gadang. Buliah. Model ko contohnyo. Buliah model ko, contoh. Nah, ko contoh samo gadang. Baru tu kareh-kareh. Napa baleh? Ah, beda-beda tipis. Apo, 18.5. Senyum sedikit kadang. Tapi dulu sama kadang mah. Ah, sama kadang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Buliah mereka? Buliah. Buliah, buliah mereka. Buliah mereka. Tidak bayar. Buliah mereka. Eh, kau dah buliah kau. Nah, kau dah buliah kau. Ya, jadi tangan diguncang. Yang dicari apa? Jan mato urang, masuak hipnotis, masuak ilmu pukau, anu caliak tu caliak buang, bibia atau dalam. Mako baco salawat Nabi, mudah-mudahan terhindar dari ilmu pukau. Oke? Ah, bismillahirrahmanirrahim. Wah, berikan aplaus. Samo gadang tangan diguncang. Kaduo, nan ketek ka nan gadang. Junior ka senior. Ndak ado dibungkuih ado. Ndak ado cium tangan di situ, Pak. Yang ketek, duo tangan pacik tangan urang nan labiah gadang. Sampai mamacik tangan tu sampai ka siko. Indak ujuang tangan doh, ado nan masalah ujuang tangan. Hai, kau takuik ilmu tumbuah, takuik ilmu. Ilmu anu tu, ilmu jari. Dulu, indak buliah doh. Ah, sampai ka bawah. Sampai ka dalam, indak ujuang doh. Paham? Ah, duo tangan, cuma duo tangan. Ah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Inner beauty, ikhlas, ndak ada depan. Nan anak ka urang gaek, urang gaek awak, amak awak, ayah awak, ampu awak, tali nasab atau tali rahim. Apo dibaco? Salawat Nabi tetap. Di siko dicium tangan. Ha? Alat penciuman apo? Alat penciuman kita apo? Hiduang. Kini batuka alat penciuman urang. Apo? Kaniang. Pipi. Ah, indak tahu sini kancang. Paham? Kini praktek. Ambo etong satu sampai limo, duduak bahadap-hadapan, baduo-baduo. Tigo, duo, satu, go. Satu. Baduo-duo, duo. Baduo-duoan. Buka kursi dulu. Ah, aduan badan, geser, geser, geser. Aduan wajah, oh, praktek. Basalaman. Ha, basalaman duduak no. Bakaca Rasulullah, aduan wajah. Nan kaduo, aduan badan. Lah pasti aduan badan jo wajah. Alah. Aduh, aduh, aduh. Cari kawan. Apa itu? Cari. Ah, di sini, cari kawan. Ayo, cepat, cepat. Capeklah satu, duo, tigo. Hampir. Ah, hampir setengah. Capek lari. Ayo, capek kawan. Ah, duduk, duduk. Duduk tadi, duduk tadi. Ah. Dah? Dah apa-apa? Siap? Anu basalam dari surau, eh. Anu basurau, eh. Mado, tu nampiang tu kamanakan. Geser kursi, model tu laki-laki tu. Geser. Iko ruang awak ini ko punyo. Ha. Ah, jan takuik geser kursi. Ah, oke. Mado, mado. Mado tubuah jo badan. Ah, oke. Ikhlas. Inner beauty. Ah. Silakan. Nah, rukunnyo bara tadi? Tigo. Pertamo, senyum 2 senti kida kanan. Kaduo, aduan badan jo wajah, samo ado. Baco salawat Nabi, tadanga. Indak surang manusia, kaduo balah pihak samo-samo baco. Tapi Nur Muhammad, suruh Nur Muhammad tadi. Paham? Ada yang indak Islam siko? Islam sebenarnya, apa yang Islam kok menyesuaikan dengan agamanya. Oke, dengar apa-apa? Tigo, duo, satu, action. Ciek, tak, yang ketek duo tangan sampai ka dalam. Sampai ka dalam. Ah, tu duo tangan. Yang senior, ndak dibungkuk-bungkuk doh. Ndak bungkuk-bungkuk doh. Ah, Allahumma, iko tapi jo ilmu ko. Sampai ka dalam. Ah, tu. Ikhlas. Jangan khawatir. Karena di sana awak basamo Allah. Ah, ya. Jangan dalam kamanakan. Nah, itu nyo sampai ka dalam. Ikhlas. Ah, baco salawat Nabi. Ayo baco salawat Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ah, gantian, eh. Ah, ibu dah. Gantian, gantian, gantian. Yang tadi junior, kali jadi senior. Tigo, duo, satu, action. Yo, dicium doh. Samo kadang tak, ini ketek kadang-kadang. Nak dicium doh. Duo tangan, duo tangan. Oke, gantian ya. Ah, tu bagus, luar biasa. Mantap. Berikan aplaus. Yang terakhir, tolong turunkan ego. Latihan menurunkan ego surang. Setuju? Basalaman jo urang beno, dicium. Dicium. Itu dicium. Ndak kandang tu. Ha, dicium. Itu. Dicium. Dicium, dicium, dicium. Kenapa dicium? Niatkan yang awak hirup keberkahan urang gaek awak tadi. Keridhaan urang gaek awak, awak cium. Awak cium tangan urang gaek.